una vez más se queda de ti para poner en manos del Señor a este grupo de hermanos que van a pasar la sala de la bautismo. Señor, te damos gracias en esta hora porque nos concede la dicha enorme de poder llevar las aguas del bautismo a este grupo de hermanos que públicamente han declarado su fe en ti, oh Señor. Bendícelos y ayúdalos, Señor. Permite que este acto, Señor, tú lo recibas, oh Dios eterno, como una ofrenda de amor de parte de nosotros, lo que hemos predicado y enseñado tu palabra a estas personas que hoy orgullosamente, oh Dios, han decidido entrar a las aguas del bautismo, Señor, para considerarse el grupo escogido tuyo, para la gloria de tu nombre. Lo ponemos en tus manos. Espíritu Santo, a una obra tremenda en la vida de cada uno de ellos, para que siempre se acuerden de este momento y nunca te fallen a ti, oh Dios. En el nombre de Jesús. Amén. Amén y amén. Sigan cantando.